Goodemorjes. Welkom hia. Soo scheen, daut wie kjennen hia toopkomen aun de Kjoakj un een bät dolsaten un toop sinjen un toop bäden un von Gott sien Wuat hieren un noch een bät spazieren, daut es sea, sea fein. Un daut es eene Tiet, waut Gott ons jejäft haft, daut es een Säajen, waut wie haben, daut wie daut kjennen doonen. Un ekj frei mie, daut du hia best. Jieda eena es sea welkom. Wäa emma, aus du hia aul 20 ooda 30 ooda noch väl lenja jekomen best, ooda aus du vondoag daut ieeschte Mol hia best. Un daut es jieda eena, wensch ekj, wudd sikj welkom feelen. Wie haben daut hia soo, wie sent bloos aula tus un aula jeloten, wua wie soo staut haben. Un soo, ekj hop, jie feelen junt welkom un tus. Ekj frei mie, daut ekj kaun een bät metdeelen ut Gott sien Wuat vondoag, ut de Bibel. Un ekj well aunfangen met Psalm 23 läsen. Daut es een Psalm, waut wie veleicht aula kjanen. Veleicht haben wie dän aula utwendich jelieet. Un dan woa wie noch een bät wieda von waut räden. Oba wie woaren ieescht mol Psalm 23 läsen, daut sajcht es dit. Eent von David siene Psalmen. De Herr es mien Hoad, mie woat daut aun nuscht fälen. Hee brinjt mie opp de jreene Weid un lat mie bie freschet Wota reiwen. Hee jeft miene Seel niee Krauft. Hee leit mie opp jerajchte Wäaj om sien Nomen sienthaulwen. Un wan ekj uk derch een diestret Tol go, fercht ekj kjeen Onjlekj, wiels du best bie mie. Dien Stock un diene Stet sent mien Troost. Du moakst fa mie eenen Desch reed, soo daut miene Fiend daut seenen. Du jitst mie Eel opp dän Kopp, mien Kuffel rant äwa. Secha woat diene truhoatje Leew met mie sennen, soo lang aus ekj läw. Un ekj woa en dän Harn sien Hus bliewen fa emma. Soo, daut es een Psalm, dän jlikj wie, dee rät von scheene Dinja. Un ekj wunda vondoag, wan ekj die wudd froagen, wuarom jlikjst du disen Psalm? Waut, aus ekj dit äwaläsen deed, ooda veleicht von dän, von ea jekjant hast, waut es daut, waut du jlikjst von dise Wieed? Waut es daut von dise Wieed, waut David, hee wia een Hoad, väl von ons haben veleicht mol irjentwua jefarmt, haben veleicht Vee jehaut, hee rät hia von de Weid un freschet Wota, daut weet wie, waut daut meent. Von wua ekj kom doa, en Nuevo Mexico, wia daut emma sea dreech. Un soo, wan doa irjentwua Wota wia, daut jinkj von wiet auf to seenen, wiels doa waussen Beem, doa wia Graus. Un daut kaun sennen, jo, doa es Wota. Un besonda de Winta. De Somma wudd daut nich soo kloa seenen kjennen, oba de Winta bäta. Soo, wie sent, soo, waut es daut von disen Psalm, waut du jlikjst? Waut rät to die vondoag? Ekj docht daut, ekj hab lota Tiet äwa jedocht, äwa daut Dinkj von no Gott komen, ooda bie Gott sennen, ooda en Gott Fräd haben, ruen bie Gott. Vondoag nanen wie maunchmol, aun Sindach nanen wie maunchmol een Ruhedag. Wie weeten, daut Gott, aus hee Gott de Welt jemoakt haud, dan muak hee dee en sas Doag un aun dän säwenden Dach, dan rud hee von siene Oabeit. Hee leet no, hee hieed opp met schaufen un wia een Dach, waut hee toch leet. Psalm 46, Varsch 9 sajcht: "Komt, bekjikjt emol dän Harn siene Woakjen un de Vestimmlunk, dee hee opp de Ieed aunjerecht haft, dee en aule Welt met aulem Kjrich een Enj moakt, dee de Boajes twei brakjt un de Spiessen twei schleit un de Kjriechswoages met Fia vebrent. Siet stell un seet, daut ekj Gott sie. Ekj woa mank de Velkja jeieet woaren, ekj woa opp de Ieed Aunerkjanunk haben. De Har, dee aules rejieet, es met ons. Jakob sien Gott es onse Tooflucht." Soo, ekj weet nich, woo die daut jeit en dien Läwen. Daut kaun sennen, vondoag jeit die daut aundasch, aus die daut mol jegonen haft. Wan wie en de Meddeljoaren sent von ons Läwen, dan weet wie, dan sent wie sea drock foaken, meistens sea drock, daut es sea väl to doonen. Veleicht hast du dan, wan wie ella sent, uk soo staut, daut weet ekj noch nich. Un wan wie jinja sent en de Jugendjoaren un soo staut, felt sikj daut uk foaken drock, oba wie weeten daut werkjlich, aus et, sent doa mea Options veleicht. Aulemol, krakjt endoont, wua wie em Läwen sent, wie weeten daut, daut jeit fa väle von ons een Deel aun, nich? Daut es een Deel, waut doa dreien deit. Un veleicht es doa een ooda aundra, waut hia sitten deit, dee denkjt soo, na, fa mie es daut nich soo, ekj wensch, doa wia noch mol waut. Un oba veleicht eemol hast du mol soone Tiet jehaut, wua daut sea drock wia, doa wia een Deel Oabeit to doonen, veleicht haud jie kjliene Kjinja, veleicht wia daut bie de Oabeit, opp de Farm ooda een Business, waut emma, daut wia nich, daut es een Deel to doonen. Väl mea aus doa no to komen jeit, veleicht sent daut met Famielje, nich? Soo, waut emma ons drock moaken deit, bie dise Tiet hab wie Dinja en ons Läwen, waut daut moakt drock feelen, waut doa nich onbedinjt drock sent. Un daut es uk goanich schlajcht, nich? Oba wie droagen de gaunze Welt en onse Foot met, mieeschte von ons. Un dan droagen wie de Drockichkjeit met. Wan ekj sie een bät soo, ekj kaun mie doa goanich jescheit von, mott sajen, mie haud et noch mol soo, wan ekj daut mol to Sied laj un dan doa un daut utswitchen, nich? Oh, okay, nu kaun ekj noloten, nu bruck ekj mie nich mea aun kjemmren, waut aul aun de Städ vejeit, nich? Ooda noch 6 Uhr. Un soo, I mean, jie kjennen veleicht een bät vestonen, waut ekj meen, nich? Wie kjrieen eendrajchtich, sent wie in touch. Ekj weet noch, aus ekj kjlien wia, ieescht emol dan, wan wie noch mol wullen met wäm en een aundret Launt räden äwa Phone, dan meent daut ieescht mol 20 Minuten wua han foaren un dan mol een Phone Call moaken, dan es wie de Naun kjrieen, dan hieed wie waut von doa, nich? Vondoag kjenn wie en deeselwje Minut met Menschen en vea ooda fief Lenda, wua emma wie Lied kjanen, aula räden, nich? Un daut hab wie aula em Kopp. Soo, un daut es goanich oajch, daut meen ekj nich to sajen. Maunchmol räd wie bloos, oh, daut es aula schlajcht, daut es goanich daut. Ekj jleew, wie sellen oba doaraun denkjen, daut es eene Drockichkjeit, waut wie metdroagen, gaunz en eent, waut de Lied ieescht emol veleicht nich, veleicht han dee sest waut jehaut, daut weet ekj nich. Uk endoont. Maunchmol felt sikj daut, mie felt sikj daut maunchmol soo, daut ekj vejät, un veleicht jeit die daut krakjt soo, ekj vejät maunchmol von de Ru en Gott. Un soo vondoag es een Dach, waut Gott ons jejäft haft, et sajcht, Varsch 11, un daut woa wie mol krakjt doonen, un ekj well to ons von räden, bie Varsch 11 en Psalm 46 sajcht: "Siet stell un seet, daut ekj Gott sie." Okay, soo, kaust du daut doonen, best du em Fräd met daut? Ekj jleew, daut jeit, daut ons goot. Mott sajen, wan du mol denkjst aun dien Läwen, waut jeit die scheen? Waut deist du, wan du best drock jewast? Hast een Dach äwa sea jeschauft, ooda hast Drockichkjeiten jehaut, best gaunz vetieft jewast en irjentwaut, un nu west mol een kjlien bät een Break nämen. Waut deist du dan? Veleicht hab wie aula waut veschiednet, waut wie doonen. Mie haft et scheen, bie aum Hoff rom gonen. Mie interessieet de Natua. Wie haben opp ons Hoff, no onse Meenunk no, aul sea jeschauft, fält noch väl mea. Un soo, oba mol nich aun denkjen, waut doa aula noch fält, bloos mol aun denkjen, waut wie aula haben, waut doa wia, nich? De Wienruwen sturen un de Aupelboom gonen bät bekjikjen, de Fru un de Mejales äare Bloomen gonen bekjikjen, daut es soo schmock, nich? Un de Goaden, waut daut deed, waut et opp de Weid deed, nich? Wie haben goanich väl Vee, een poa Beesta, nich soo? Ooda een bät aum Bosch aungonen. Waut sent de Dinja, waut die scheen? Daut es fa mie, wan ekj daut kaun doonen, 10 Minuten mol doonen, 15 Minuten, dan felt sikj mie, dan hab mien Vestaunt een Break jehaut, nich? Dan haft something bät nojeloten, daut es een bät een Change jewast, un daut es een gaunza Rest. Ekj weet nich, die jeit veleicht sest waut. Ekj sie aul von daut Ella, daut jeit sea scheen noch mol 15 Minuten Meddachschlop hoolen, nich? Bloos ieescht wie gonen bie Flia dol lajen, dan lot een kjlien bät utswitchen, nich? Dan daut haft een, es een Reset, nich? Dan fangt daut fresch aun to dreien, nich? Daut brukt nich lang. Soo, daut es waut ons Kjarpa velangt, ons Vestaunt velangt, daut haft fa onse Seel. Woo jeit die daut met diene Seel? Es diene Seel opp de Städ, wua dee aun Gott jeloten es? Ooda es diene Seel krakjt soo aunjebungen un krakjt soo drock aus dien Kjarpa maunchmol es, ooda waut diene Jedanken sent? Un wua es de Unjascheet von onse Jedanken un de Seel, waut ekj uk saj, daut kaun krakjt unjascheeden. Oba waut ekj wudd die jlikjen Moot toospräakjen, daut es, die fält fa diene Seel, fa diene Jedanken, fa ons Hoat fält ons uk noch mol ne Ru. Krakjt soo aus Gott ons de Nacht jejäft haft, ooda veschiedne Dinja, waut wie kjennen doonen, om een bät aufswitchen un aun aundre Dinja denkjen, daut wie wada wieda kjennen, nich? Wan wie ons kjeenmol utreiwen, dan äwa däm brennen wie ut, nich? Soo, Gott deed daut selfst. Un soo Gott, weet ekj uk, ekj jleew nich, daut Gott meed jeworden wia von de Welt moaken, aus hee en 6 Doag de Welt jemoakt. Ekj jleew nich, daut Gott soo meed wia, daut hee sikj mol soo utdreiwen sull. Ekj jleew, hee wia ons een Väabilt un wees ons daut, kjikj mol, nu hab wie waut jedonen, nu es et okay, toom mol een bät noloten. Nu mott wie mol trigjsaten un daut enjoyen, waut wie jemoakt haben, waut wie jeschauft haben, un bloos een Rest haben, eene Tiet to brucken, toom stell to sennen. Un soo, daut jeit Menschen uk veschieden. Some Menschen, dee feelen sikj soo onjemaklich, wan et mol soo stell sennen, nich? Daut es daut meist daut oajchste Dinkj. Ekj weet, een Voda säd mol, daut wia fa sienen Jung dän kloppen, daut halpt nuscht. Oba wan hee dän mol must moaken, ieescht wada stell saten, daut wia daut oajchste Dinkj, waut hee kunn fa dän doonen. Daut wia de jratste Strof, wan hee mol soo ieescht wada stell saten, nich? Soo sent wie aula veschieden. Some von ons, jo, daut es scheen, aundre finjen eene groote Challenge. Oba wuasoo es die daut schwoa? Es daut, wan wie nich Ru haben? Es daut, wan wie nich Fräd haben met Gott? Ooda feel wie soo, wie motten ons gaunze Tiet äwa kjemmren, wie kjennen ons nich opp Gott veloten äwa irjent waut, wie motten bloos eene Tiet äwa. Wuasoo felt ons daut maunchmol schwoa? Ekj jleew, Gott haft ons soo jemoakt, daut wie sullen ons noch mol eene Tiet nämen, okay, hia, nu hab wie nuscht, nu doo wie nuscht schaufen, nu moak wie bloos eene stelle Tiet. Un soo, daut nand Gott dän Sabat em Oolen Tastament. Soo, en 1. Mose 2, Varsch 1 sajcht et: "Nu wieren de Himmel un de Ieed un aul daut Läwen, waut em Himmel un opp de Ieed es, jemoakt. Un aum säwenden Dach wia aules foadich, waut Gott jemoakt haud. Un hee oabeid nich wieda aum säwenden Dach en daut, waut hee jedonen haud. Un Gott säajend dän säwenden Dach un sad dän apoat un säd, daut dee heilich wia, wiels hee dän Dach opphieed met siene Oabeit, en dee hee aules muak. Dit es, woo de Himmel un de Ieed jemoakt worden." Soo, Gott sad dän Dach apoat. Un soo aus ekj säd, ekj jleew nich, daut Gott soo meed wia. Hee sach daut bloos aus Wies aun, daut nu hab wie jeschauft, nu hab wie waut jedonen, nu es et Tiet, toom mol eene Tiet, eene Ru haben, toom stell sennen un daut enjoyen, waut doa es. Un daut säd hee, daut sullen de Menschen uk doonen. Säd hee to Adam un Eva, lota em Jesaz un Mose un soo wieda, steit, wia daut sea nau, daut see sullen dän Sabat hoolen. Wie weeten, even to Jesus siene Tiet, aus hee opp de Ieed wia, dan strugglen some von de Menschen met, wiels hee hilt daut nich soo sea, aus see dochten, waut hee sull. Wiels hee jinkj opp de Stap un see enthungad, soo see neemen sikj doa von dän Korn ooda waut emma daut wia, un see auten von daut. Un daut wia, dochten some Lied, na, nu schaufst du, wan jie rubblen junt dän Korn ut. Na, ekj un du wudden veleicht sajen, na, daut es nich schaufen. Oba soo de Lied hauden doa von dän Sabat waut jemoakt, waut Gott kjeenmol nich haud jedocht. Jesus deed uk noch mol Menschen jesunt moaken aum Sabat. Un doa wieren uk Lied, dee hauden Trubbel doamet. Na, wan du wäm jesunt moakst, even wan du bloos waut to dän jesajcht hast ooda dän aunjeschieet hast, säden see to Jesus, na dan, nu hast du jeschauft, nich? Un schaufen doo wie nich aum Sabat. Soo, see hauden een Trubbel met Jesus, oba Gott säd, well, de Sabat es fa de Menschen jemoakt, soo, toom Goodet doonen un toom enjoyen, nich soo, ooda toom ne Ru haben. Soo, doa wudd wie kjennen noch wieda nengonen. Vondoag jleew ekj nich, daut wie unja daut Jesaz läwen soo faust aus waut daut em Oolen Tastament wia. Un doch, oba dit Dinkj von waut Gott säd bie de Creation, aus hee de Welt muak, daut es fa aule Menschen doa, daut een Dach nämen, to Sied setten un bloos mol stell sennen fa Gott. Un de Natua enjoyen, daut Läwen enjoyen, de Menschen rom ons enjoyen, Gott sien Wuat, un bloos mol een Rest haben. Ons fält daut, un daut es Gott ons jemoakt haft. Un wie weeten daut, wan wie eene Maschien haben un dee bruck wie opp een Wajch, wua dee nich jemoakt es, daut schauft nich fein, nich? Dee woat ea ut. Un soo es et met ons uk. Wan wie nich soo oabeiden, aus Gott ons jemoakt haft, un wie soo jleewen, na, ekj sie soo stoakj, ooda ekj sie soo drock, ekj mott, ooda ekj woa bloos, ooda ekj kaun daut, wie woaren äwa däm utbrennen. Ekj hieed latst, un ekj haud et nich selfst nostudieet, waut wie kjennen veleicht selfst mank ons kjikjen, oba doa sajcht daut Menschen, waut bestendich derch äa Läwenstiet een Dach de Wäakj neemen toom nich schaufen, dee läwden, ekj kaun nu vejäten, ekj haud et soo nokjikjt, fa dit, mie felt et hia nu groots bloos bie, dee läwden, ekj jleew, daut wia em Derchschnitt 15 Joa lenja aus Menschen, waut doa nich een Dach de Wäakj Rest hauden. Soo, daut es een sea groota Unjascheet opp de Läwenstiet. Nu, kjikj daut selfst no, wan junt daut interessieet. Oba jo, soo Gott haft ons jemoakt, daut wie noch mol motten een Break haben, wie motten resten. Ons felt sikj mau soo, na, wie sent Dietsche, wie motten schaufen, soo, daut woa wie uk, soo jo, woa wie 6 Doag, soo jo. oba Gott haft daut soo jemoakt, daut wie sellen, okay, un soo, oba daut es fa onse Seel uk. Psalm 62, Varsch 2 sajcht: "Miene Seel finjt äare Ru eensich en Gott. Miene Radunk kjemt von am." Soo, woo kjenn wie met onse Seel en Gott dän Rest han, de Ru han, waut Gott ons uk enne Wäakj jejäft haft? See, daut es fa ons Kjarpa, oba daut es uk een Bilt fa ons, daut wie sellen no Gott komen. Wie kjennen no Gott komen, toom ne Ru han fa onse Seel, fa ons Hoat, fa onse Jedanken, wan wie daut wellen beschriewen. Matäus 11, Varsch 28, doa lot Jesus aun, hee sajcht: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen." Soo, doa sajcht Jesus krakjt dit fa onse Seel, ooda fa ons Hoat, waut emma ons ennelja Mensch es. Hee sajcht, hee rät hia nich von, wan jie sea em Goaden jeschauft haben, bestaupt, ooda väl Stunden jedonen haben dise Wäakj. Daut es nich von waut hee rät, na, daut kunn doamet aun sennen, oba daut sajcht, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, ekj woa junt Ru jäwen. Un soo, woo sajcht hee daut? Komt no mie. Un soo, daut es daut Dinkj, waut wie vondoag Jeläajenheit haben, oba daut es nich een Dinkj, waut bloos fa de Kjoakj es, daut es een Dinkj, waut wie aula ons motten aunwanden, ooda kjennen, wie brucken nich. De Enlodunk es doa von Jesus, daut wie kjennen no am komen, un wan wie no am komen, woat hee ons ne Ru jäwen. Hee woat ons een Fräd jäwen aun ons. Soo daut, waut hia bie Egel aun tension es, waut hia Egel dreien deit, un never kaun stellhoolen, daut fält daut, daut wie mol no Jesus gonen un am dee Dinja jäwen, am dee Dinja vetalen, am dee Dinja sajen un am vetruen. Ekj weet nich, woo ekj daut wudd motten sajen. No am gonen, daut meent bloos met Gott Jemeenschoft haben un, jo, ons Hoat oppdakjen no am un am em Jebäd de Dinja sajen. Ooda veleicht bloos de Bibel läsen. Veleicht es et uk maunchmol buten gonen un kjikjen, waut Gott aula jemoakt haft. Un wie weeten, daut Gott es uk met ons. Waut emma daut es, daut kjennen veschiedne Dinja sennen, oba no Jesus komen, em Jedanken, em Gloowen, no Gott komen un hee jeft ons Ru. Soo, väl Menschen, dee gonen met schwoare Lausten rom em Läwen, dee sent bedrekjt un dee sent meed. Krakjt soo aus Jesus hia säd, nich bloos kjarpalich meed von sea schaufen ooda von krank sennen, oba uk em Jeist, dee sent meed, dee sent bedrekjt. Soo daut, waut es de Auntwuat doafäa? Jesus siene Auntwuat, waut ons uk jemoakt haft, hee sajcht, jo, näm een Dach Tiet, oba hee sajcht, komm no mie. Un daut bruck wie nich bloos dän säwenden Dach doonen, daut kjenn wie ieescht eene Tiet doonen. Un daut diat uk nich lang, wie kjennen no Gott komen, wie kjennen mol eene 15 Minuten nämen, toom mol bloos aun denkjen, okay, nu sie ekj bie Gott. Un mol Gott vetruen met mien Läwen, veleicht mol aun sien Wuat denkjen, veleicht een Leet sinjen, ooda veleicht mol, jo, de Dinja mol bie Tag loten un ons aun Gott nenloten, to am bäden, am no Dinja froagen, am Dinja äwajäwen. Daut es no Jesus komen. Daut es, wie daut doonen. Wie weeten, daut wie finjen onse Radunk, onse eewje Radunk bie am. En Johanes 3, Varsch 16 sajcht hee, ekj hab de Welt soo sea, ekj wia de Welt soo goot, daut ekj mienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, waut aun am jleewen, kunnen jerat sennen. En Reema 5 sajcht et, wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Harn Jesus Christus. Wan wie aun Gott jleewen, wan wie aun Jesus jleewen, dan hab wie opp eemol Fräd en onse Seel. Bruck wie nich mea met Gott fechten. Maunchmol felt sikj daut soo, nich? En Kolossa 1 rät et von daut, horcht mol no dise Varsch, woo daut es dit sajcht. Derch dän Sän, daut es en Kolossa Kapitel 1, Varsch 20. Derch dän Sän, daut meent derch Jesus, derch dän Sän well Gott aules met sikj veseenen. Soo Gott well met die veseent sennen. Gott well uk nich, daut ekj un du von am jetrant sent. Aules, waut opp de Ieed ooda em Himmel es, doaderch daut Jesus Fräd jemoakt haft, derch sien Bloot aum Kjriez. Woo kjenn wie em Fräd aunkomen met Gott? Daut es, wan wie daut vestonen, daut Jesus haft aum Kjriez, aus hee aum Kjriez stoawen deed, doa koft hee Fräd fa ons, doa wosch hee onse Sinden wajch. Un wan wie daut aunnämen kjennen, wan wie daut jleewen, daut Jesus aum Kjriez sien Bloot, waut hee doa schälen leet, daut wia fa mie, daut deed miene Sind wajchwauschen. Un toom daut aunnämen, dan mott wie daut uk ieescht aunerkjanen, daut wie Sinda sent. Soo lang aus wie nich jleewen, daut wie Sinda sent, wie daut nich kjennen enseenen, dan halpt ons daut nich. Oba wan wie opp eemol sajen, ekj sie een Sinda, ekj hab mie vesindicht, un mie fält et aun Fräd met Gott, dan kjenn wie daut aunnämen, daut Jesus es aum Kjriez jestorwen fa mie un uk fa aule aundre Menschen. Hia sajcht et soo dit: Jie selfst wieren verhäa Gott framd un en june schlajchtet Läwen wia jie Gott fientlich jesonnen. Oba Christus haft junt derch sienen kjarpalichen Doot wada met Gott toopjebrocht, om junt rein un heilich un schultloos ver am hantostalen. Okay, so daut es waut Gott jedonen haft. Daut es waut Gott sien Ziel es, daut wie sellen em Fräd sennen, daut wie ons nich sellen vedaumt feelen von Gott, wiels wan wie dit aunnämen, wan wie dit jleewen, daut Jesus fa ons jestorwen es un ons haft rein jemoakt un onse Sinden haft wajchjewoschen, dan ha wie Fräd met Gott. Dan kjamf wie nich mea met Gott. Dan sent wie em Fräd met Gott. Un daut es een Dinkj, waut wie aule selfst motten aunnämen. Ekj kaun daut nich fa die un du kaust daut nich fa sest wäm, uk nich mol fa diene Kjinja. Un soo, dan mott jieda eena selfst no Gott gonen, om dis Fräd kjrieen. Un daut es wua dise Ru aunfangt, daut wan wie kjennen mol daut jleewen, daut Gott mie goot es un daut hee haft een Wajch jemoakt. Foaken es doa eene Läajes aun ons un dee sajcht ons, daut, na, Gott es mie nich goot. Hee jleicht mie nich. Gott es mien Fient. Un daut es waut et to sajen deed von, en onse Jedanken, en ons Vestaunt, en onse Seel fientlich Gott jesonnen. Oba doa bruck wie nich bliewen. Wie kjennen no Gott komen un daut aunnämen, daut hee onse Sinden wajchjewoschen haft un ons doafäa bedanken, om doa no froagen un daut aunnämen un dan ha wie Fräd met Gott, no de Bibel no. Okay, so daut es noch een Poat, waut doa met Ru to doonen haft. Un daut es, wan wie ons Gott hanjäwen. So maunchmol dan kjemt et doaropp aun, daut wie ons Gott hanjäwen. Wie jleewen, okay, wie haben ons bekjieet, ooda wie haben ons Jesus aunjenomen, wie jleewen dit, daut Jesus fa ons jestorwen es, wie nämen daut aun, wie sent dankboa doafäa. Oba dan noch maunchmol jeft et soo, daut wie aun de Städ hankomen, ooda veleicht ha wie daut noch kjeenmol jedonen, daut wie ons mol gaunz Gott äwajäwen, daut wie mol gaunz Gott vetruen. Wie hoolen Dinja faust. Doa sent Dinja, dee wie ea noch sea, daut wie dee motten control. Un dan kjemt et doaropp aun, daut wie ons sea sorjen, ooda daut wie ons soo feelen, daut licht aules aun ons. Na, doa licht uk väl aun ons un wie wellen ons uk kjemmren, oba Gott well uk han, wie sellen ons gaunz am äwajäwen. See, Gott haft Kontroll äwa Jelt. Gott haft Kontroll äwa Wada. Gott haft äwa väle Dinja Kontroll un maunchmol näm wie daut aules aun onse Henj aun un wie wellen, ekj well uk nich sajen, daut wie ons nich kjemmren wellen, daut meen ekj nich. Oba daut fält maunchmol, daut wie Gott vetruen. Gott de Dinja sajen, Gott de Dinja äwajäwen. Jo, wie wellen ons Fliet doonen, oba doabie doch noch Gott vetruen un sajen, okay, Gott, dit es dient. Ekj well mien Poat doonen, oba dit es dient. Wie schaufen toop. Un soo, daut es eene Sort Ru, daut es eene Sort ons hanjäwen to Gott. Veleicht sent doa Dinja en ons Läwen, waut wie han, waut wie fausthoolen, veleicht es et eene Sind, veleicht es et irjent eene Bettanis, veleicht es et, ekj weet nich, waut daut aules kaun sennen, waut wie fausthoolen doonen, un dan mott wie opp eemol mol Gott daut jäwen un sajen, okay, ekj hab foadich met dit, Gott, ekj jäw die, äwajäw die daut, ekj kaun nu nich krakjt seenen, woo ekj hia woa rutkomen, oba ekj froag die om Help, ekj äwajäw mie no die. Un ekj well de Dinja soo doonen, aus du west han. Ekj well soo denkjen, aus du denkjst. Ekj well vejäwen. Nu groots, waut ekj nu saj, kaun nich, oba ekj well daut. Help mie doamet. Ooda veleicht es eene Sind, waut ons ploagen deit. Un du feelst die soo, dee haft krakjt soo aus de Brooda ieescht aul säd, von de Tia, waut dis Jung to hoolen haud, nich? Daut feelt sikj soo maunchmol soo, maunchmol komen wie en Sind nenn, un daut es ieescht waut, daut haft ons bloos gaunz jämmerlich sea to hoolen. Un wie kjennen doa nich loos. Daut feelt sikj soo. Well, en Jesus, doa es de Frieheit. Jesus haft Macht äwa dise Dinja. Un soo, wan wie no am komen, daut es nich emma, daut wie mol dolla schaufen motten, mol dolla vesieekjen motten. Maunchmol es daut mol eene Ru han, daut es mol no Gott komen un sajen, okay, Gott, ekj jäw dit no die, fell mie met dienen Jeist, vejeff mie, help mie, jeff mie de Krauft. Ekj bäd die aun, daut es maunchmol väl mea Krauft bennen, aus sea vesieekjen. Un daut brukt beides en ons Läwen. Soo, daut es eene Ru. Gott hanjejäft sennen un sajen, okay, mie es krakjt endoont, woo du mie leiden deist, oba ekj well aun de Wajch met die gonen, ekj well jehuarsom sennen, gaunz stoakj en daut Väanämen sennen, Gott jehuarsom to sennen. Jesaja 30, Varsch 15 sajcht, dit es waut Gott de Har sajcht, dee, wäa en Israel de Heilja es: Wan jie junt nom Harn kjieren un ruhich bliewen, woa jie junt raden. Wan jie stell bliewen un Vetruen hoolen, woa jie stoakj sennen. Oba soo well jie daut nich. Okay, soo Israel well daut dan nich, oba hia es een feina Rot fa ons. wan wie mau ruhich bliewen, wan wie em Fräd, wan wie Gott vetruen met de Dinja, dan opp eemol woa wie en, daut hee noch sea halpen kaun. Väl dolla aus waut wie jedocht hauden. Daut es krakjt soo aus een kjlienet Kjint, soo sent wie maunchmol. Daut vesieekjt uk sea ieescht waut, nä? Jo, daut schauft, un woo woa ekj dit aula doonen? Oba wan daut Mom kjikjt, okay, dit es Dad daut deit, ooda dit es Mom daut deit, een kjlien bät stell hoolen un kjikjen, dan opp eemol woat daut dan, oh, okay, daut schauft doch. Ekj haud goanich jedocht. Filippa 4, Varsch 6 sajcht: Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un june Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Okay, mol opphieren met Sorjen, mol de Dinja Gott äwajäwen un vetruen, daut hee woat de Dinja fieren. Un wie weeten uk, wie haben noch eene Ru to komen. Wan wie en Christus sent, wan wie reinjewoschen sent, wan wie Fräd haben met Gott, dan sajcht hee en Openboarunk 14, Varsch 13, soo steit: Dan hieed ekj eene Stemm vom Himmel to mie sajen: Schriew: Seelich sent de Doodje von nu aun, dee em Harn stoawen. Jo, sajcht de Jeist, daut see von äare Oabeit reiwen, wiels see nämen äare Woakjen met sikj. Soo, daut es eene Ru, waut doa ver ons kjemt. Un du kjikjst veleicht aul sea ver wajch doano. Un daut es uk fein, daut sell wie aula doonen, krakjt aus wie junk ooda aul oolt sent. Oba wie kjikjen ver wajch no de Städ, wua wie woaren bie Gott sennen. Un hee ons woat eene velje Ru jäwen. Un doa woa wie uk drock sennen, wie woaren de Dinja doonen. Daut es goanich, daut wie doa bloos sitten woaren, oba daut meent eene Ru em Hoat, waut daut kjeenmol woat wajchgonen. Soo, wan wie ons doa mol een bät nenloten, aus wie em Fräd sent, aus wie eene Ru haben bie Gott. Un wan wie nich haben, ooda en jiedens Faul, wan wie ons de Tiet nämen un sajen, okay, daut es okay, dit es nich bloos okay, mie fält et doaraun, daut ekj mol Tiet to Sied sat, okay, nu sie ekj stell, nu sie ekj bie Gott, ekj lot mie von am aunfellen, von am Fräd jäwen. Soo, wan wie daut doonen, daut woat ons stoakj moaken. Mucht Gott junt säajnen.